너 사가리 너너 사버려 플라이바 땅의 정노린 칸으로 뭐디너 뭐 살로 흥만이 ano lirok lirok bini ko ot dari dari nana sila jadi dari juga an sima ni okas mata ang sabajak mo purbo champa sorani melka kamio bukuk bumungtan singuni suklarani thanai kokti salo sandewa gotnang mani pati mong mani tiningkha friday hingkai chung kabangma chung o chini tipra hasteo chung romprejaka hilai mani moto khorsani sagromkha rutuku tangkha monose hino bukuk adino horo no je khoinai gabin bumungtamo sopan soban na nge sare nge bana phai cita chen chung bukhung nei ke nogo thulai dong kokta thulai dong nge bo kasha borok khorang nge soja phayu nge soje ko mane ko ta buko oi busaya ni dong mani khorang na yang nge chi no borok sau busadi hani cha bongka phiok di ni bo bi ang phiok di ke bi ko bai phiok di kan ke bo bor gunei habi phayu ta habi phaiga kai tinong boronga an busaita an busainya sau hani naidi juang naidi omong naidi ni sau gan busai sau ko ang nai meya a leng suka ang ta si kamni phayu ni sau nong nam su kai na hanung di ang thang meya ni bo par ba saka nge to bo namang dogi go thani ge bo thanga dagi oi thanga ye borok bai kinai tongo borok kinai tong kai ang ba ting nei sai me wan sugia le ang atingan ni ang wan sugia ta kaham ka nyam tongo muting ni nei gam bu sai thanga nga thanga ga te masa thanga am bu sai ram ko thanga ga borok thanga ga o sopon kai ano borok sopon bai kalang thanga kinai ke kalang thanga kai bo ano sau rang na di sau gang saga ang rang na ya ang rang bai borok ko yabla ang bu sai phai ke ang sai buri na no nung mo hai tang di nung ati bang ja or phai nyang saga nge bo ano oda jibi andi kine khugai mo hai khayo obas khaisu ring na khuing ko khata khai keta haga koibar khoi kanano tin ba kai dabu bosiri tam salang no bo sa abani anglo bo ano sawo nung ta sadi hi sawana nga ang kiri titing ang saya ni masaka ge to bo ang kiri titing yang de hanong boi masaka sa bo ano je jati khaisu ga kai tangi lekha no tini je thanai borok mani horok mani dabu tini sukraba tangi lekha no ang kiri mani ani obas nga ang go keno phano sariya nga wan sugui babi we an basai ngai saga o basai mohoi gothana thaga ang mohoi si bla ang wan basai no ang sai khulugui masaka kiri we la chui tong maria ai o kong gothana ta ngo bo sai klango mo cha mo tha khai ye mo tha bihim nai de sungat kring ge de sungat khai din jare no kring ge no din jare ang dila ang kutta khai meya nuga nong noi sau ang dila anu kutta khai meya hi so no no na ya no hi sai klango an bu sai ta logi no ga abuna ang thau han bu sai je kai bona pai nai kai dabu tamon nai no tam nai thana rogo police no ja jano khana ro janu yakho abu no kai tam khane bin bu mo gai tam no tam khane bu ang tam kai ti na mazare na musu ang kai keson thanam jungba ta khoken bu mo sa in bu mo te sa Rabi Charan. ga nung tam nai dabu ni je bihit no khoi klang mani nung tam sanai Ni ko ang atenta gas no kana ni hintung ta. Ni ko apro jawab pai nanya hin thang ta ni bo ba ang sai dikene ang khujak no ur ka ang ka. no khoi kana no phage dare no Ga apro ang tokato king le khaba bai. Kuno khai to khai ga le. nung sunglia di ba sunglia kanai botam hinka An bhi na sungka tam ro khai ka. Ga gu du ti khai yo ni so an bhi. Gai ba apro kai ang tokato king le khai ba na kholomboi ma brok sano. Ga ang ni o khulum ma be ju kure nung tokato king le ala khai pati khata ba. ga dabu tam nai Ni ko tam mazare na musu bo abhai bo ola bo ngano nei ambono dukari na nei ki ko gas rong nei hindong ta agi ro phape kanu agi phaya
아기 발바는 문화사라고 봐요. 아버지 제가 같이 하게. 하겠다. 누군지 제대로 그랬던 아이고 비나나서 비나라 탕자 얼어버리는. yang gana gani keboni nok kuroi mo borok nok kaisa no ro nukung kaisa no mayang mo bolong oro gana gani tei kuno buini nukung rok kore gap khaina je taku sokon abatama din bungo jongora affair khaini phaika kon devon man munge botin bono dorson khaiman babe sing bono aisa oro affair sing kebo parao borok kurini darai a chudungna hare bo oje robichoroni bihe ongno ja khaina mutuma khaike rap khaika bono taratari action na hana ne utun to sakon ke ata teju sungabone koika